Haimena je hegî ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Zai I Awang Riam ne namai keriekeu hezie 21 tingkum 2023, kam mai ting hegî kedeirei gu ma nsa Zeme ka ne haimena hangge pau lia gai dei ra de lei. USA, United States America ge Pentagonme ne Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hangge herei kero lu ra kecha rangkâng 2.5 billion dollar USme gu rangkâng pei gu lei ze kacheu lei. Zai USA, United States America Pentagonme ne Ukraineme hangge Russia je hereitew ra hangge kecha rangkâng kahengabe ge du herei gari ramme Stryker armor vehicle zai Bradley fighting vehicle Abrams du pei gu lei ze sa lei. Zai aize USA, United States America ge Pentagon kacheube ze ndaikau mei kacheube chime ne du misongga ze lamui de lei, leuse du chî makme leine anui haimena chî nsam gai rei ke lei. USA ge ai Pentagon kacheube za USA gu sipai ruage du peranchi langme bau, zai pe bau i langme bau headquarter buildings of the United States Department of Defenseme bau de lei ze kacheu de lei. Zai USA ge aize Pentagon pungpatbe za kedeirei gu herei pakenabe dilangbe World War II bam ting gene pungpat de lei ze kacheu de lei. Zai ai Pentagon cheube za USAme gu sipai militaryme bau gu ka'nchabe symbol lei ze sa lei. Zai tat tibe ge du international coalitionme ne Germany ge kedime ramme pe peitewme ramme je ngau hedau lu ze Ukraineme hangge Russiame je hereitew ra hang, herei kero lui ra hangge kecha rangkâng pei ra hangge kaheki de lei ze kacheu de lei. Zai Ukraine kedei ge Russiame ne hereitew gube gene chu ze namai riâ Ukraineme hangge USA, United States Americame ne herei kero lu ra hangge kecha rangkâng ngachang dibe ze 26.7 billion dollar ngachang de lei ze kacheu de lei. Ai kedeirei ge Ukraineme hangge hereitew ra Russiame je rangkâng kecha rangkâng herei kero lui ra hangge ngangkie langbe ze USA lei ze sa lei. Zai USA gu US Secretary of State Antony Blinken kacheubepeu ne sa ze Russiame nai Ukraineme hereitew tâne ge USA, United States Americame ne Ukraineme hangge herei kero ramme nga ze Ukraineme je support tew ze bam gu de lei ze kacheu de lei. Zai Antony Blinken kacheubepeu ne sa ze kedeirei ge Russiame nai Ukraineme hereitewbe ge Ukraineme je nga ra hangge 50 country, country 50 riame ne la lei ze du sa lei. Zai North East State Manipur ge Hill District, peloram ge lungme district medai hangge reheuki i kaksangbe speciality healthcare facility ze pei gai gu lei ze sa lei. Government of Manipurme ne Manipur ge Hill District medai Ukhrul, Senapati, Tamenglong zai Chandel District medai ge reheuki i kaksangbe super speciality healthcare facility ze pei gai ra hangge tew gai ne lei ze kacheu de lei. Zai aize Manipur gu governmentme ne Hill District medai Senapati, Ukhrul zai Tamenglong, Chandel District ge reheuki i kaksangbe super speciality healthcare facility teleu chu gai da na zai reheuki i kaksangbe kai da na kelome ramme kanram ramme mâ keda da state city zai Imphal aigumbe reheuki tat ra hangge nang ta di ze nangnui gu district gene nangnui je kanrabe ge teleu mi buibe ria ai reheuki i kaksangbe ze tew gai gu de lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Zai aize Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Hill District medai ge reheuki i kaksangbe kai ra hangge sabe za Tikru Ngi Jessami kelo Ukhrul District ge kahengibe mai ge inaugurate tew ze function kahengibe la kaibe hige pa ne sa de lei. Zai North East State Assam ge ketew kesa ge ziemmename tew gai ze chaibe reheu poison kai beibe ziegene henapoine hangna zai kechipai tew gai lu ze chai di de lei ze Assam Karbi Anglong District Health Official ne sa lei. Zai ziemmename tew gai ze chaibe reheu ketew kesa ge kai bei ze kechipai tew gai lu ze kechipai ketingkum kum 70 kau za pe ki wangchang gai ze sum mai ge pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Kagene henapoine mina hangna du za Primary Health Care Centre reheuki ge teiktat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chi reheuki tat chang gai ze henapoine petingkum kum 7 kau ze ba mai ge pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai doctorme bau ne chi pe ki baume je rang gai ze petingkum kum 11 poine za Diphu reheuki ge teitat ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Kagene chi hekuapeu mak ze pe ki baume ne petingkum kum 11 poine du pe ki teiwang chang gai dege chi petingkum kum 11 poine heleume poine du chigene pe ki gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai North East State ge ai BJPme ne heguang ze, zai BJPme ne rule tei ze pesie hingde i makbe ziegene Manipur ge The Socialist Revolutionary Party Soripa Kangleipakme bau ne state Manipur lui Indiaram gu Republic Day hengibe mai keriekeu hezie 26 tingkum 2023 mai dezaine ban tew ze strike tew gu lei ze sa lei. North East State ge BJPme ne heguang ze zai BJPme ne pesie hingde tei ze rule i makbe ziegene Manipur ge Socialist Revolutionary Party Soripa Kangleipakme bau ne state lui strike tew ze ban tew rabe ze kunta kak teset keriekeu hezie 26 tingkum 2023 mai dezaine ban tew ra kau de lei ze kacheu de lei. Zai ai ban tewchu rabe ze tingchu nchat kat hige ban tewchu gu lei ze sa lei. Zai North East State Assam ge Assam benai Meghalaya gu border heramrai taige lungme kelo Upper Bunigong kelo kacheube bam ge Assam Forest Departmentme bau ne kelome gu degut chibang betel nut tree kacheube ze bang 6000 riâ kuito ni de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Forest Departmentme ne Upper Bunigong kelome gu degut chibang betel nut tree bang 6000 riâ kuito lube chângge Assam Forest Departmentme bau ne Upper Bunigong kelome ze ai Meghalaya State lung ra hangge tat ra hangge du kakeli de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Forest Departmentme bau ne ai Bunigong kelome gu degut chibang betel nut tree 6000 riâ kuito nibe ziegene kelome ramme penui lung ai laksang ze la lei ze kacheu de lei. Aigum ze departmentme bau ne penui kelo ge eviction drive aigumbe tâtew ze degut chibang kuito ra lei zai ndu penui dage rangchang gai mak zeu ze kacheu de lei. Chipau ziegene pesie hingde luigum ze Compensatory Afforestation zai Fund Management and Planning Authority, CMPA scheme chai sui ze ai degut chibang Forest Departmentme bau ne bang 6000 kuito nibe luigum ze kecharangkang zo ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zai chuna kedeirei ge ziemmename ruage chînglangbe ze Spain kedei ge petingkum 115 kaube zi Maria Branyas Morera kacheube pui ne chînglang de lei ze pe zu lia gai de lei ze sa lei. Zaine tingtie ga kedeirei ge ziemmena chînglangbe ze France kedei ge France pui petingkum 118 kaube zi Lucile Randon kacheube pui ne chînglang ze bam de lei kagene, ndanai kagene Lucile Randon ze pakringbe sau gai di de lei. Chipau ziegene chuna Spain kedei ge Spanish puibe zi Morera kacheube pui petingkum 115 kune kedeirei ge chînglang de lei ze kacheu lei. Zai chuna kedeirei ge chînglangbe pui Morera du ze kezingkeu hezie 4 tingkum 1907 kum ge Francisco gene lung de lei ze kacheu de lei. Zai Morera ze Francisco ge tingkum kum 8 bam gai lu ze Spainme lung ra hangge tat ti de lei ze sa lei. Zai Afghanistan kedei ge henai kum kum 2023 ge kahegeibe gu temperature zai degree ze 34 hang chang de lei ze kacheu de lei. Zai Afghanistan kedei ge henai kum kum 2023 ge hegei kasangbe ziegene zai pe gu temperature chuna 34, 34 hang chang dibe ziegene Afghanistan kedei ge ziemmename kahegeibe je nggi lak ze mina hang 78me chai chang de lei ze cheu zai hekaurui za pelane tew ze ai kahegeibe gene 77,000 chai chang de lei ze Afghanistan kedei ge zeu ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu hezie 21 tingkum 2023 kam mai ting hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pi gai zai ngking gai nim leine ze to de lei.